Miren, unas juguetitas que me llegaron. Unos fidget spinners. Voy a hacer un sorteo. Pero bueno, luego ahorita no voy a hablar de eso. Bueno, pues ahora les traigo un nuevo vídeo del sonido de la casa de mi amigo. Hicimos una pijamada, pero no es del carro, es de su casa. Y la segunda parte va a ser de... no me acuerdo. De un Golf de su carro que está todo tuneado. Bueno, no todo. Va por ahí, ya va con unas y que otras cosas sí, que otras sí. Pero la tercera parte es el jueves, en un club, una exhibición de coches. Miren, pues aquí está el sonido, creo que es un buffer o algo así, parecido. Y 500 watts tiene, creo. Ah, sí, mira. Y miren, como podemos ver, miren aquí las bolitas que están. Pues bueno, chicos, esto fue todo por el video de hoy. Espero le den like y se suscriban, y si quieren seguirme por Instagram. Y ya, bueno, adiós. Nos vemos en el próximo video. Adiós.